Kerinci. Gunung Kerinci pada Rabu, tanggal 19 Oktober tahun 2022. Pagi sekira pukul 6.46 waktu Indonesia Barat mengeluarkan asap tebal yang mengarah ke Solok Selatan, Sumatera Barat. Gunung dengan memiliki ketinggian 3.805 meter di atas permukaan laut, MDPL, ini menyemburkan abu vulkanik yang cukup tebal berwarna kehitaman. Kita sudah terbiasa dengan kondisi tersebut. Untuk kondisi saat ini sudah normal kembali. Dan masyarakat tetap beraktivitas seperti biasa, kata Suparno, salah seorang warga Kayu Aro. Sementara itu, Chua, anggota kelompok pencinta alam Kerinci, Sungai Penuh mengatakan, ini hal yang biasa di setiap gunung yang aktif, tinggal pemahaman dan pemberitahuan dari pihak pengelola untuk pengunjung agar mewaspadai aktivitas gunung. Kalau bisa semasa erupsi dilarang dulu pendakian Gunung Kerinci demi menjaga keamanan dan meminimalisir resiko. Dan agar tidak membesar-besarkan hal ini. Karena erupsi ini sudah biasa. Hingga tidak terjadi kepanikan di masyarakat. Jadi tunggu pemberitahuan lebih lanjut dari pihak yang berwenang seperti BMKG dan Taman Nasional, bebernya. Camat Kayu Aro, Edi Ruslan, juga mengaku juga melihat Gunung Kerinci mengeluarkan asap tebal. Meskipun jarak cukup jauh, tapi juga nampak jelas. Asap tebal keluar dari kawah Gunung Kerinci. Beda dari seperti hari biasanya, ujarnya. Namun Edi mengatakan kejadian itu tidak mengganggu aktivitas warga. Warga tetap ke ladang menjalankan aktivitas seperti biasa, ucapnya. PLT Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Kabupaten Kerinci, dari FUS dikonfirmasi membenarkan pagi tadi Gunung Kerinci erupsi mengeluarkan asap tebal. Laporan dari petugas pengamatan gunung api di Kayu Aro untuk kondisi sekarang sudah normal kembali, katanya singkat. Sumber: portaljambi.co.id.